Sifat pulang. Jalannya kayak apa? Di dalam Al-Quran surah Al-Ahzab ayat 72, hapus pulang bang. Terpana bang aja. Terpana ya. Ngarannya kisah pana bang lo terpana. Apa sabar anda? Eh. Nang itu jangan. Nah, nang 77 sifatnya aja lo. Iya, hapus. Supaya kita tauhid sifat itu sesuai dengan jalur Al-Quran, disebutkan dalam surah Al-Ahzab ayat 72, Inna, sesungguhnya kami, ujar Allah Ta'ala, aradna, kami serahkan, Inna aradna, al-amanah, Inna aradna al-amanata, sesungguhnya kami serahkan amanah, ala samawati wal ard, terhadap langit dan bumi nina. Wal jibal, dan gunung-gunung, termasuk gunung Tunggal. Jadi amanah di sini nih, sesungguhnya kami serahkan amanah, tiada lain amanah itu adalah yang disebut dengan sifat 7. Kudrat iradat ilmu hayat sama besar kalam tuh. Serahkan Allah Ta'ala ke langit. Langit kadawane, bangai. Ka bumi, bumi kadawane. Ka gunung, termasuk gunung Tunggal. Itu pun juga kadawane. Kadawane. Pa'abaina yahmilnaha. Semuanya merasa enggan kadahakun. Ayahmilnaha, untuk menyandang ketujuh sifat ini tadi. Wa asfaqna minha, bahkan semuanya, baik langit, bumi maupun gunung, menolak menyandang sifat 7 tadi. Ada nang hakun. Wa hamalahal insan. Dan yang mau menyandang sifat 7 tadi siapa? Wa hamalahal insan, sang manusia nang hakun. Manusia nang hakun menyandang sifat 7 nang ini. Wa hamalahal insan. Ya dia tuh Adam memulai. Bilanya kada sanggup mengembalikan amanah 7 ini kepada panapi sifat tadi, ancamannya di dalam Al-Quran. Nah, innahu, sesungguhnya manusia tersebut, karena dia itu adalah orang yang zaluman, telah berbuat kezaliman, jahula, dan berbuat kebodohan. Sudah berbuat jalim, bodoh pulang. Sakit kala mun kada mengaji sifat panapi sifat. Karena sifat 7 ini titipan amanah. Bilanya amanah itu diakui, merampas. Bang, batitip anulah nih, apa rumah nih, Anda tulok ke Banjar nih. Sakanya diakui bang, rumah bang dijualnya, berarti apa tuh? Zalim gula. Nah. Guru batitip sabida motor nah, ya ulun Anda beli ke Banjar, pakai ha guru ulun pinjami pian diamanahin ya. Sakalnya Bambang bulik ke Banjar dijual sebelum motor Bambang nih, dikakui miliknya, berarti jalim gak ada? Itu julun sifat 7 bang. Kudrat iradat tadi. Mau kada mau kita mengkaji di tauhidul sifat, panapi sifat. Bilanya mau mengakui sifat 7 tadi, seorang menang merasa qadirun, nang mampu berkuasa, jangankan berbuat maksiat, berbuat ibadah pun bisa menghasilkan laknat. Contohnya, fawailul lil musallin, celakalah bagi orang yang sholat sudah gawian baik tuh. Kenapa jadi celaka? Allazina hum yuraun, riya. Kenapa riya? Merasainya memiliki sifat qadirun, nang sang pemilik kemampuan, mampu rukuk, mampu sujud, mampu bacaan dan lain sebagainya. Itulah bahayanya bagi orang yang tidak tidak memakai paham makam panapi sifatillah. Ah, nih. Jadi selaku amanah itu untuk kita kembalikan kepada sang pemilik amanah. Karena Rasulullah bersabda, "Innallaha ya'murukum an tu'adul amanah
ila ahliha. Allah Ta'ala menyuruh kita selaku hambanya, selaku umat Rasulullah untuk antu adul amanah. Kita kembalikan amanah ila ahliha, kepada sang pemilik amanah. Siapa? Ya Rabbul Alamin. Ini nih, banyak orang kadang menyadari bahwasanya amanah sifat 7 itu tuh nah. Nang jagau-jagau nih langit kada nih nah. Ayo, beisi Baitul Ma'mur. Yuk. Beisi aras. Loh mahpus. Beisi malaikat Jibril kan umpat berdiam di sini. Orang ganal-ganal nih, orang mulia-mulia semuanya bibai. Tidak sanggup menyandang sifat 7. Kada ya Allah, kada jangan ulun nang lain aja. Mun kayak itu kemai bumi ya menyandang sifat 7 nih. Kada jadi bumi kada sanggup juga. Ayo. Serahkan ke gunung. Termasuk Gunung Tunggal, kada akun juga Gunung Tunggal. Aku aja Gunung Tunggal kada akun julung-kajulak aja. Iya. Ada sanggup. Makanya sabaratan ini Pak Abaina, semuanya tuh Pak Abaina ayah milnaha untuk menyandangnya. Semuanya itu kada ada nang hakunnya nih. Enggan, kada hakun. Kada mau. Atau kada wani. Ancamannya apa? Bila wani menyandang nih. Nang hakun menyandang nih si insan nih manusia nih. Bilanya kada biris menyerahkan amanah tersebut. Berbuat zalim. Dan bodoh. Kada gampangan nang menyumpahi bungul Allah Ta'ala. Quran. Zaluman jahula. Orang itu bilanya tidak sanggup mengembalikan sifat 7 kepada sang pemilik sifat 7. Berbuat kezaliman dan kebodohan. Kayak apakah ada padahal Allah Ta'ala berbuat jalim berwenang, padahal Allah Ta'ala bungul. Hak sidin dirampas. Sifat sidin dirampas. Maka sudah tahu kita tuh Masya Allah la quwata illa billah. Diri kita tidak ada memiliki daya dan upaya, tidak ada kekuatan kecuali billah dengan pertolongan Allah. Nah, di sini kita tuh ma'asah sifat 7 ini bagaimana bahwa diri kita ini benar-benar berhajat kepada nang qiyamuh binafsih. Berhajat kepada sang qadirun muridun. Yang pemilik kuasa, pemilik kehendak. Bujur-bujur berhajat kita. Bujur-bujur ihtiyajuna ila rabbina. Bujur-bujur berhajat kita. Ada sifat 7 nih. Maka ancamannya nang menyumpah ini juga kayak Allah Ta'ala zaluman jahula. Bila merampas sifatku, Allah Ta'ala 7 sifat nih. Orang itu berbuat jalim dan berbuat kebodohan. Kakal malahan. Kamana? Lapasnya. Makanya kan mengaji apa tauhid ini supaya jangan kakal di neraka tuh. Ibarat transit juga terlepas orang ay. Karena julakai orang yang mengaji tauhid ini mengikut kunci surga. Rasulullah bersabda miftahul jannah la ilaha illallah. Kunci surga itu la ilaha illallah. Orang mengaji sifat 20 mengaji tauhid ini hendak mengikut kunci surga tuan. Bilanya bisi kuncinya tuh jam berapa kah hendak boleh kawan buka lawang. Transit lagi aku ngajar di bandara Balikpapan. Dah kau boleh kawan sampai anda. Nyataran set nang harusnya juhur datang sidin maghrib tatapai kawan buka lawang juga ada isi kunci hotelnya. Apa kuncinya? Miftahul jannah la ilaha illallah. Miftah alat, isim alat kan. Miftahul jannah kunci surga itu apa? La ilaha illallah. Dan la ilaha illallah itu hisni, bentengku Allah Ta'ala. Wa man dakhala hisni, siapa yang masuk dalam bentengku, amin amin iqabi, aman daripada ajab siksaku. Nih. Jadi orang mengaji tauhid itu kada pacang kakal di neraka. Nang mau kakal nih, merampas nih. Kakalan di neraka nih. Kada ada jalan keluar, ini kada mengikut kunci. Kada ada bisi tiket. Nah, la ilaha illallah tiket surga. Tidak lepas la ilaha illallah itu daripada sifat 20.
La itu sifat nafsiyah, ilaha itu salbiyah, illa itu ma'ani, Allah itu maknawiyah. Nah, isi sifat nafsiyah itu wujud, di ilaha itu bilang sifat salbiyah isinya 5. Kidam, baka, mukhalafatul hawadis, qiyamuhu ta'ala binafsih, wahdaniyat. Ilah itu isbat, isinya apa? Sifatnya ma'ani, isinya kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama basar, kalam. Allah itu maknawiyah. Nang musbatnya nih maknawiyah, isi maknawiyah, qadirun, muridun, alimun, hayun, sami'un, basirun, mutakalimun. Ampun Allah Ta'ala subhanahu kalau adalah ampun kita. Ada kalimatnya, la ilaha illa wiwit. Bahasa Satan. La ilaha illa Bambang, bahasa Satan. La ilaha illallah kala. Nah, inilah kita itu menyerahkan ketujuh sifat tadi kepada sang hak pemilik amanah, yakni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau sifat tujuh ini kita rampas selaku insan nang ini, laka berbuat zalim dan berbuat bodoh. Ulaika kal an'am, mereka itu seperti binatang, bal adhal, bahkan lebih hina daripada binatang. Binatang merampas hak Allah Ta'ala, mati jadi tanah. Coba utuh bica. Mati dihisap orang. Jadi orang di sini ini sakit benar bila kada mengaji menyerahkan amanah ini. Setiap harta nang inya hasilkan, setiap makan nang inya konsumsi itu kalaunya halal dihisap, kalaunya haram diazab. Keduanya sakit. Halal hisap. Gasan apa makanan tadi, gasan niat apa nih? Halal tuh dihisap, tapi kalau haram ya jelas kada dihisap lagi, diajab. Itu orang naun zaluman jahula. Mau kada mau kita kunci pintu surga. Pintu apa? Kuncinya surga itu apa? Miftahul jannah. Kunci surga itu la ilaha illallah. Kaji ilmu tauhidnya. Nah, itu. Hah? Hapus ulang. Sifat tujuh nih tadi tuh nah. Mulai inna aratna tuh nah. Hapus ke bawah. Guru, tapi di situ jin kan termasuk lah ada disebutkan lah guru. Yang di tujuh sifat tuh. Amal hari insan itu kan insan aja. Iya, kalau jin itu termasuknya di wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Artinya jin itu dikitab untuk beribadah karena jin bukan khalifah. Nang khalifah itu kita aja. Makanya Allah Ta'ala satu orang pun jin tidak dipercaya Allah Ta'ala sebagai utusan bangsa kita aja. Sebagai Rasulullah. Dari Adam sampai ke Nabi Muhammad. Bangsa manusia semuanya yang jadi utusan. Kada ada bangsa jin. Berarti jin tadi apa? Kada pantas juga ada keamanah. Ada pantas juga. Biar bisa begenal. Nang kaidah tu baduk kan bisa begenal. Cuma jin. Ada jadi rasul. Tapi mun manusia, khitabnya nih nah, wa'lamu. Ketahuilah ya Allah Ta'ala dalam Al-Quran. Wa'lamu. Annabikum. Sesungguhnya di setiap diri kalian itu apa? Bikum. Bi ampusikum. Rasulullah. Ada mengandung Rasulullah. Siapapun orangnya. Wa'lamu, ketahuilah setiap diri kalian. Rasulullah. Ada wujud Rasulullah. Ada sir Rasulullah. Jalan utamanya nah lo ada nur Rasulullah. Nah itu tuh. Ketahuilah di setiap diri kalian itu ada mengandung nur Rasulullah, itu dulu. Apalagi Habib, mana jasmaninya kena, rohaninya kena, belum bipan dubul. Kita nang ahwal nang ini, nang camu. Mun kada mandalakan rohaninya, pian abisan. Rugi benar. Sudah sisilah jasmani kada kena, kada ada alnya. Rohanianya belang, Ka'abul arwahnya barang, Ka'abul Qasim kita kada sanggup dah. Ka'abul arwahnya barang pulang. Karena Muhammad itu dua. Iya Abul Qasim iya, Abul arwah iya juga. Nang kalau kita andalkan bangai pada Abul arwah lagi. Ka'abul Qasim sidang orang. Bambang Al Idrus, jadi orang mana Al Idrusnya ikam. Sidang orang. Nah itu. Nah ini nih, jadi sifat tujuh tadi itu
Artinya kan kita ketahui bujur-bujur bukan hak milik kita. Karena dalam kandungan la ilaha illallah. Dalam kunci surga tadi. Miftahul jannah. Kunci surga itu adalah Miftahul jannah. Kunci surga itu adalah apa? La ilaha illallah. Tiada Tuhan kecuali atau selain Allah. La ini posisinya sebagai napi. Meniadakan. Ilahani manpi yang ditiadakan. Apapun yang dikatakan orang ilah di muka bumi ini, apapun yang disebut oleh orang sebagai Tuhan di muka bumi ini, kita nafikan. Itu lain Tuhan. Melainkan hanya sesembahan bagi orang kafir. Kalau kita padahkan Tuhan, berarti ada beberapa Tuhan, ta'adud. Tuhan si Muslim ada, Tuhan si Nasrani ada, Tuhannya Yahudi ada. Bagi orang Islam, napi nang itu. Apapun yang dituhanakan orang lain, itu lain Tuhan. Itu Tuhanan. Karena no tuh. Mobilan lain kalau bang. Jadi ampun kita mobil bujuran, ampun orang tuh mobilan aja, plastik. Pun kita pasti. Nah gitu tuh. Jadi ilah di sini nih, kita nafiakan tuh, jangan kita tuh beriktikad ada ilahul haq, ada Tuhan yang benar, ada yang ilahul batil, ada Tuhan yang salah. Jangan sampai kita beriktikad nggak itu. Tuhannya orang mukmin ada, Tuhannya orang kafir ada, jangan. Nang dituhankan bagi orang kafir itu memang bukan Tuhan, itu hanya sesembahan bagi mereka. Misalnya waqalatin nasara Isa ibnullah, waqalatil yahud Uzair ibnullah. Ujar orang Nasrani Isa itu anak Allah, ujar orang Yahudi Uzair itu anak Allah, tetap ya kita tolak. Karena kita tidak pernah mengatakan sebuntat apapun orang Islam anna Muhammad dan ibnullah karzuah. Siapa aja sebuntat apapun orangnya lah kayak. Dan sebuah lu mendengar taringannya orang nyambat anna Muhammad dan ibnullah, Nabi Muhammad itu anak Allah, dan sebuah dengar. Sebuah itu. Jadi kita manpiakan lah. Ilah di sini nih. Apapun yang dituhanakan orang, baik pohon kah, batu kah, api kah. Orang Majusi menuhanakan api. Kalau napa aja yang dituhanakan oleh orang lain di luar agama Islam, sebenarnya itu bukan Tuhan, melainkan tutuhanan. Sesembahan aja. Karena makna la ilaha illallah ini la ma'buda bihaqqin illallah. Tidak ada yang berhak disembah selain Allah. Apapun yang disembah orang itu kada berhak sebagai Tuhan. Yang berhak sebagai Tuhan hanya Allah. La ma'buda bihaqqin illallah. Itu makna la ilaha illallah. Kalau duduk di makna tiada Tuhan kecuali Allah aja, akan-akan kan bisa. Anda lebih parah lagi lah. Orang mu'alaf kan bisa, Bang. Nah, kita selaku muslim yang sudah bertahun-tahun nang ini, jangan kayak itu lagi. La ilaha illallah ini kita tafsirakan kepada yang lain. Khususnya dahulu la ma'bud, la ma'buda, bihaqqin illallah. Tidak ada yang disembah dengan sebenar-benarnya kecuali hanya Allah. Apapun yang disembah orang, nah. Napa kan yang disembah orang? Nang dituhanakan orang tuh bipai. Orang menuhanakan kayu kah? Orang menuhanakan batu kah? Orang menuhanakan nang manusia kah? Atau orang menuhankan sapi kah? Semuanya itu dalam itikad kita bukan Tuhan. Karena dalam keyakinan kita yang berhak kita sembah hanyalah Allah. Apapun yang disembah orang tuh kada berhak menjadi Tuhan. Apakah? Sekalipun dari berlian batungnya, tetap lain Tuhan. Nah itu orang bertauhid. Kemudian isbat. Nah makanya kita tetapkan. Nang ditetapkan sebenar-benar nang berhak nang kita tetapkan nang berhak disembah. Kita tetapkan nih nang berhak nang disembah itu siapa? Hanyalah musbat, yaitu zat Allah. Hanyalah zat Allah. Tidak ada yang lain. Maka ini kebanyakan kan di Jawa tuh la ilaha illallah, la ma'bud illallah, tata la ilaha illallah, la masyhud illallah. Banyak itu Bu Habib.
Karena balik makna la ilaha illallah ini luas maknanya. La ilaha illallah al-ma'bud fi kulli zaman, fi kulli makan. Ya kalau zikirnya tuh la ilaha illallah al-mawjud fi kulli zaman gitu kan. La ilaha illallah al-ma'bud fi kulli makan, la ilaha illallah, la ilaha illallah al-mazkur bi kulli lisan, la ilaha illallah kulla yaumin huwa fi syan, la ilaha illallah al-amanul aman ya Allah. Min zawalil iman, supaya kita tuh aman daripada terhilangnya keimanan. Dan daripada aman kita tuh daripada fitnah syaitan. Wa min fitnah syaitan. Ya apalagi ya qadimal ihsan. Ya kalau ihsanu kal qadim ya hanan ya manan ya rahim ya rahman ya ghafur ya ghafar ighfir lana warhamna wa anta arham khairur rahimin. Itu kan zikir penjaga iman tuh. Jangan cuma sekedar dibaca tuh, pahami maknanya. La ilaha illallah al mawjud fi kulli zaman, ada di setiap tempat. Siapa nang ada di setiap tempat tuh? Amun Allah di setiap tempat, maikungakan Allah Ta'ala, berarti Allah Ta'ala tuh sama lawan makhluk, bertempat, ya kalau berbentuk. Nah, makanya di situ tuh kita bukanya ke sini kayaknya. Ini kisah Nur Muhammad. Nah, cuma jalannya di sini dulu. Jalannya. Ada tagagarak lagi guru. Ingin walhasil aja. Kita tahu hidup sifat ini penting, Bang. Ancamannya bila kata kau mengembalikan ketujuh sifat tadi, kita ancamannya zalim dan bodoh. Kata hakun kalau kita disumpahi Allah Ta'ala, disumpahi kuitan gen katulahan. Apalagi Allah Ta'ala namanya nyumpahi, kada kakalah di neraka. Kada dikakui hamba juga kai. Sampai ini zaluman jahula itu. Karena apa yuk? Amanah tadi. Nah isinya pulang ana apa soalnya lama abud bihakin ilallah nih supaya memantapkan tauhid apa panas sifat tah. Ini makam makam wahdaniyat nih. Makam wahdaniyat mana nih makam wahdaniyat nah. Jadi makam wahdaniyat nih. Wahdaniyat itu ada 3 makam. Makam pana itu ada 3 makam di wahdaniyat nah. Jadi isinya nang ini sifat bagi Allah Ta'ala nafsiyah. Sifat nafsiyah. Sifat nafsiyah itu wujud mah. Saya bagi wujud aja. Salbiyah. Menolak nang kada pantas dituduh Allah Ta'ala tak. Itu ada 5 sifat. 5 sifat nih salbiyah nih. Kidam, baqa, mukhalafatul hawadis, mukhalafatuhu lil hawadis, qiyamuhu binafsih, wahdaniyat. Nah, ini wahdaniyat ini kita kaji nih malam ini nih. Supaya kada pantas dituduh Allah Ta'ala tuh. Nang kada pas. Isbat ini nah, nang kita tetapkan pada tauhid sifat pana sifat nah. Isbat ini isinya kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Sifat apa nih? Ma'ani. Sifatnya Allah Ta'ala juga lah. Nafsiyah, salbiyah, ma'ani. Hanya maknawiyahnya pulang. Minat bakurup dan nih. Qadirun, muridun, alimun, hayyun, sami'un, basirun, mutakallimun. Ini sifat maknawiyah nih. Ampun Allah Ta'ala juga kalau ma'ani maknawiyah tadi kawalah nang kuasa, nang berkehendak, nang alim, nang hidup, nang mendengar, nang melihat, nang berkata-kata itu diganti di sini la ilaha illa wiwhid. Kada kawa, kada jadi kunci surga, malah jadi kunci neraka. La ilaha illa antong misalnya. La ilaha illa antong.
La ilaha illa antum. Ini bukan jadi kunci surga, malah jadi kunci neraka. Jadi Firaun di 2023. Firaun terasa sugihnya, besi piramid. Bini banyak, seorang apa? Jadi nang bujur la ilaha illallah lah ini kunci surga. Amun la ilaha illa antum, berarti si antum tadi mengaku inya nang berhak, inya nang ampun sifat berkata-kata, memiliki sifat nang melihat, mendengar, hidup, tahu, berkehendak, kuasa, nginip, warisan Firaun. Warisan Firaun. Bilanya mengaku seorang nang memiliki kemampuan nang 7 sifatnya. Akhirnya ria masuk, takabur masuk, sum'ah masuk, ujub masuk, hubur yasah masuk, hubul jah masuk, hubud dunia masuk ke hati. Gara-gara ini kada dikembalikan kepada sang punya amanah. Supaya jadi miftahul jannah la ilaha illallah. Bilanya kadang mengembalikan amanah la ilaha illa antum. Kadang miftahul jannah lagi miftahun nar. Penting kalau lah. Nah, kayak apa caranya? Caranya adalah mutu kablaan tamutu. Matikan diri kita sebelum kita mati. Mati secara maknawi. Bukan mati yang terkujur kaku ditutupi kain kapan. Kada. Maksudnya sifat hayat wajib bagi Allah Ta'ala, nang mustahil bagi Allah Ta'ala nang maut tadi, wajib bagi diriku. Sifat mustahil nang 27, nang 20 sifat nang wajib bagi Allah Ta'ala, 20 sifat nang mustahil bagi Allah Ta'ala itu ke kita sebenarnya. Nah ini, jadi nafsiyah salbiyah ma'ani ma'nawiyah itu hak Allah Ta'ala. Nah, ini Anda dapat kunci surga 20 sifat nang dikandung kalimat la ilaha illallah itu pandang bujur-bujur, bukan hak kita. Makanya di situ ada pana fi sifat, makamnya atau makam pana lenyap kita tuh pada sifat sirna 7 sifat yang ada di diri kita ini kita kembalikan kepada sang kuasa, sang berkehendak yang maha tahu, maha hidup, maha mendengar, maha melihat, maha berkata-kata. Kuasa, kehendak, tahu, hidup, mendengar, melihat kata-kata yang di diri kita 7 sifat ini sebenarnya bukan hak milik kita, hanyalah semata-mata amanah dari sang maha musbat. Nah itu. Makanya di sini nih hamba, di sini nih Allah ampunnya. Lalu bilanya sudah paham kita sebagai sifat 7 itu milik Allah, status kita menjadi Abdullah. Jangan mengaku anallah. Bila mengaku anallah, ya ini tadi la ilaha illa antum. Sakit tam. Nah itu tauhidus sifat. Tauhidus zat tuh kayaknya aja loh di tauhidus sifatnya aja kan. Apa sampai ini lo dimantapakan supaya jangan jadi zaluman jahula. Karena namanya nyambat zaluman jahula itu Allah Ta'ala dalam Quran dah kau di palampang Quran bakapiran. Nah jadi itu makam panah dahulu. Jadi makam panah ini lebih rendah ketimbang makam baka. Karena makam panah ini makam pengembalian amanah dahulu kada kawa wajib lewat panah dahulu hanya ke baka. Wajib lewat panah dulu hanya ke baka. Kada kawa kita hendak langsung mengaku duduk di makam baka tanpa melewati makam panah dulu kada kawa kada sah. Pasti lewat panah dahulu. Anna maqamal fana mutaqaddimatun anil baka. Jadi makam panah itu terdahulu pada makam baka, wajib panah lu hanya baka. Kayak kita ini kan makdum dulu, asalnya kita kadada dulu, hanya ada dengan sebab perkawinan orang tua. Wajib kadada dulu kita. Wajib kadada dulu kita. Nah, setelah kita terlahir baru ada. Jadi wajib panah dahulu hanya baka. Karena kita ini berasal daripada kadada dahulu. Kepanaan dahulu kita nih wujud di dunia ini nah. Karena zaman Soekarno belum ada, ulun tuh masih panah lagi. Zaman Soekarno, zaman Soeharto hanya lahir. Nah, itu tuh. Jadi wajib panah dahulu hanya baka. Itu. Setengah 10. Sedangnya itu lah.
Kadang ngajulak dah. Wallahu alam bisawab. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita futuhal arifin, Rabbi faqihna fiddin. Karena makam pana ini pada posisi makam ahadiyat. Makam ahadiyat, makam hanya sang ahad lah, sang maha memiliki kuasa. Adapun makam baka ini makam wahidiyah sudah. Sudah taka kadim idhofi dah. Ini bujur-bujur kadim hakiki. Kita kembalikannya nih, kita ini bujur-bujur pana sirna. Karena makam pana ini makam la wujuda ilallah, tidak ada wujud hanya Allah. Nang di zat nih nah. Sedikit barang di anu. Karena di situ tuh wa makamul fana makamul la wujuda ilallah. Ngaran pana itu, makam duduk pana itu makamnya itu la wujuda ilallah, tidak ada yang wujud kecuali Allah, ya jelas lah. Karena nang wujud ada nih, wujud itu artinya ada. Sifat ada. Syarat saja di sifat ada nang ini nih. Kenapa? Maka jadi nafsiyah. Nafsiyah itu pribadi Tuhan nang bersifat ada nih nah. Nafsiyah. Pribadi artinya bangai. Nafsiyah hanya Allah Ta'ala aja nih. Pribadi Tuhan aja nih. Pribadi Tuhan aja nih. Nang beisi nang anu nih. Bisi wujud nih kita nih mau wujud. Diadakan. Makanya duduknya di panah dahulu. Karena hanya bapak. Wujud ada nih hanya Allah Ta'ala aja. Wajib ada nih. Makanya Allah Ta'ala itu wajibil wujud. Nang wajib ada tuh hanya Allah Ta'ala aja. Adapun kita ini mau wujud. Diadakan. Jadi nang berhak wujud itu hanya zat Allah aja. Adapun kita ini kan bisa wujud. Karena wujud itu tidak didahului oleh ketiadaan. Kadim. Kada ada awal permulaannya, kada ada. Orang wujud ini qiyamuhu binafsihi, ada dengan sendirinya dan tidak dikarenakan suatu karena keadaannya tuh. Sementara wujud kita dikarenakan oleh suatu perkawinan kuitan. Ya kalau coba jula kada kawin kada Bambang. Jadi Bambang kada kawang aku wujud. Pasti mau wujud. Mau wujud. Artinya bilanya kita itu sadar diri kita ini diwujudkan Tuhan, makanya itu napa diri kita ini wajib menjadi hamba Tuhan, yaitu Abdullah, hamba Allah. Mawujud bang kita nih. Jadi di sini nih makam zat itu maksudnya apa? Sirna pana wujud kita nang ada hanya wujud Allah, karena di wujud kita ini wujud kepalsuan. Dari tiada lalu ada, kemudian tiada lagi. Minal adam ilal wujud ilal adam, tadinya kada ada, lalu ada, habis itu meninggal, kada ada lagi. Arwah si Anu Bahari itu ada lagi, kada ada lagi. Kalau arwah kaya ada lagi. Kalau dahulu rancak lawan sidin baku kumpulan di rumah. Wah ini hanya tinggal kenangan, berarti minal ilal adam pulang sidin lah kay. Nah karena hamba ini, manusia ini minal adam asalnya kada ada, ilal wujud lalu ada, karena ada masa meninggalnya pulang, lalu ilal adam pulang, minal adam ilal wujud ilal adam. Berarti dikapit dua ketiadaan. Ada nang ini nih. Di sini tiada, ini ada, ini tiada. Posisinya pihaizil adam tak? Posisinya artinya kada ada tak? Kenapa? Laksana utuh labuk. Kada ada utuh labuk sini. Utuh labuk bamimpi lah kay. Bamimpi kawin. Yang bunga asli biniannya bilang nang kayak Agnes Monica. Agnes Monica ada bunga deh. Nang kayak ini kayak Ardila. Tapi inya di alam mimpi berarti wujud bibinian bungas atau katakanlah Sahrini. Tak mimpinya kawin lawan Sahrini utuh labuk tadi. Berarti wujud Sahrini di alam mimpi tadi adalah wujud kepalsuan. Karena utuh labuk tak bangun nang dilihat lain Sahrini harau guguling beliur besi. Nah, berarti wujud kepalsuan. Jadi makanya wujud kita di dunia ini laksana wujud mimpi. Wa mal hayatud dunya illa mataul ghurur. Hidup di dunia ini adalah tipu daya belaka, mimpi saja. An-nasu niyamun, manusia itu guringan. Fa iza matu, kalau sudah mati terbujur kaku, intabahu, baru itulah bangun daripada ketidurnya. Nah, jadi inilah panapizat
Zat itu diri kita ini kadang memiliki sifat wujud. Yang memiliki sifat wujud hanyalah zat Allah. Adapun zat kita, diri kita adalah maujud. Nah, kayak itu ringkasnya. Wallahu a'lam bishawab. Nah, itulah makam la wujuda illallah. Tidak ada yang memiliki wujud kecuali hanya Allah. Ya jelaslah kita ini kadang-kadang mengaku wujud karena wujud kita ini diadakan. Orang yang mengaku ada itu tidak dikarenakan oleh sesuatu karena itu ngaran ada sebenarnya. Adapun kita ini kadang kau mengaku ada secara iktikad. Amun secara syariat boleh, hai, bang adalah abah di rumah. Oh ada aja tuh, ada syariat. Boleh aja kayak itu. Mau dibedakan kada ada berdusta pulang. Kada ada abah aja, nah ada Allah Ta'ala. Jadi dalam, jadi Abdullah Hamid Gunung Tunggal. Lain abulung lagi dah, tak Gunung Tunggal. Kada kayak itu kada. Ada secara iktikat kada ada kita bisa berwujud. Yang wujud itu hanya zat Allah aja. Adapun zat kita bangai mawujud diadakan oleh zat Allah. Nah itu. Wallahu alam bisawab. Makanya disitulah makam la wujuda ilallah. Tidak ada yang berhak mengaku wujud hanya Allah. Adapun kita selaku hamba ini mawujud. Berarti kadang anu nih kalau sampai habis guru nah. Dikira malam ini bertamatnya ada. Santai. Minggu belakang di bawah. Di bawah kah? Di bawah. Iya, mudahan disehatkan. Mas Di pos Oh, tempatnya Mas Dundul tuh. Oh, ngomai jenengan. Oh. Oh, ngomai ngahmat, ngahmat. Ahmad. Wes. Wes. bakti. Kalau harus bakti kalau harus bakti. Oh. Saja Jatim yo, Jawa Timur. Oh. Ahmad dari Ahmad ya kalau Muhammad kan umpat Abu Jahal juga. Jujur aja tuh. Nih, Nah, Aman Ahmad nih juga nih. Batas Mihanam. Batas Mihaman. Ada Jalal. Ada Jamal. Tapi mun Muhammadnya di Jamal aman aja. Nang jamuh Muhammadnya di Jalal lah kayak. Ah. Iya.